Gusii. Inee Gaki igomboronge turonge ichimbo cheto chinga kichinde na boko nyoranga nande na kwanderete engane yenga ki Gaki tiga vantu tutwale etabiere ndonga senge nchoko nyora chinga kichinde umuntu tobwati gosene andiga chief umuntu tobwati nolene tissue ogotumia labda yatokananga ogobwata mamiri igobwate ebintu bindo kweyaka nande na kwanderete engane yema tukalire na tebe tungarande kora kwanire ngane ekegere ngane iyo yabeire mbe asa matuka mange asenge nchoko nyora ng'abantu abange bakwemiria na maboka masa batabwati eyandiga chief diria emiriri nando kugenda gukwanyo yo mwabo yatokananga uri yo mwabo ogechiwe ekyagerero monyene labda no muntu wa masikani olenge muntu kwa mubwatiraniria mamiri umuntu wakorere kyo konya kurushie bintu chimiore terikora tabichangi ya kwa sababu kwanyora labda no bwate gosene bitoti nkorushole bitoti na maboko ibiara bono teriko chiale tabichangi ya kose chinga kichinde yatokananga bantu kutumia torone ne tissue abakonya le tissue eli labda na ro kutumia kwemireria labda watumia kuruseria no ne bitoti bono ebintu bune ebyo konyora muntu takalitiki tabwati yatokananga ere kaikira sabantu nyuma tareka sabantu abantu balengenera bachiro kwane abamu abo nere bono mae kaka kanko byale nini alafu baadaye omakando kwane yo mwabo uriyo kumukumbata bichi trigo chiabange ya by the way akotara abantu bande mbabwa tamasikani yabo asenge ncho amasikani ali ka muntu amasikani yaye twakakwanira matuka mange sana anakara kwarura se nyumba yake bara genda karwa se nyumba yake bara genda galia samachale esaba mache webanguse ne yandiga chivu yawo wasaka tambaka ho bwata kwa makanda kwane abamino taringa kwarure ke bara uri kwa myokere wo just indagira nini nkorushole ngokoroleki ebiche tirigo chiaba kijabate gosene line labda mwabege te yendagira ay kwa myokere kwa koliro kurwororo abaga ningo te mwaki abaga ni moganda ko chiasegete mwanda ko chiase nyumba gete mo bese ko tumana twachire ko choro kwa irana ne line ole kwa bwatire bintu tirigo chiara tabichangi by the way asenge nchonga etabie yo embwe yinembere ko chasa abantu bande ayekene yakogokire lakini abantu bande yabagechire inkegara okorego kushuali wae okora bwego asenge njonga nomanyete nga lichi kondrororo wosene naroka waidanga kiki kwa rose nyumba yake bara esaba magoko yotegete kwemiri yanda ko chikando ayo monyane otegete kwaura kwa magruoro kwaurira abantu katikati y'abantu nga tokobwata lende at least amasikani yabe tokobwata umuntu buyego kwaura ngoraigo amangana gosegwe kumba ngoraiga kwaura ibwe komene bono kwaura abantu ngwa project maino igogo tyokomonu igogo koraki ndagera yabo tukono era maino ime bono nanegete labda nabokuri nanegetonye tutupikite yo nabokuri yagate kandi kwabeka kwarusho bochafu bolia yarorekana boronge bono Gaki ebichitiro cyabangiya akyakogera incha mokoko tingo bolinga ki aye alike chefuto bwati aye anetisho to bwati ayo monyene kwaro nyumba yake bara totu wesabana no koboko ayo monyene kurushoro no sene bitoti na maboko tekete kwana ni abantu tiro cyale tabichangiya nakekogera ngo bolinga ki embwe yo etabie yo enale yo etali ndonge gocha sabande ayakogokya nakegera ngo bolinga ki Inee Gaki igombuya Inee Gaki igomboronge turonge ichimbo cheto Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakene kirundekerene nego kurendera chibiche chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomogusi Je, umetafuta mahali pa kujifurahisha? Hapa karibu. Nasikia kwanza kulipa ni pesa ngapi? Hapa hakuna kulipa. Una uhakika? Kila kitu ni bure. Na vile kila mtu anasema kwamba hiyo hoteli watu wanalipa